Walaupun kehadiranmu bukan yang pertama, namun dirimu bagiku awal segalanya. Ah, ta' lè dhâddhi orkes, Mat. Cocok, kè. Allah, kalowar kabbhi HP-na padâ nyanyi, jâ. Mon koro èberri' ayat, ta' kèrè-kèrèna, yâ. Allah. Mon èberri' Valen. Bânnè laguna April ghi' buru, Yu. Mon dhing Valen kan bânnè dâ' iyâ. Kau ciptakan pesta meriah. Iyâ, mon dâ' talèna ta' èterrossaghi, kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan, sè molja Kyai Haji Khalifi, ajunan Kyai Haji Syarbini Hidayat, ajunan Kyai Haji Faraid, Kyai Haji Mastur Rahman, Kyai Haji Abdul Alam, Kyai Haji Faruk Muzakki, bân sadhâjâ para kyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir è kasempadhân malem mangkèn, nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' èsebbhut karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamaèpon ajunan Bapak Misahwan selaku Kalèbun Tenonan beserta aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Shahibud da'wa wa shahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Misnadin sareng Ibu Su'idiyah, bân sadhâjâ jajaran majelis keluarga sè sa'at mangkèn abâdâ'aghi haul 2 taonèpon dhâri Bapak Darman sareng Ibu Nipati. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, jhughân ta' kalèp jam'iyah sholawat Gung Mona sè ampon mimpin pamaosan sholawat molaè dhâri awal. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempadhân mangkèn ètakdir bân èkasokanè apangghi apolong asareng dhâlem kabâdâ'ân sehat. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan ta' coma èpapolong è dhunnya, tapè kaulâ bân ajunan èpapolong bi' Allah sampè' ka akhèrat. dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho dâri ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â dhâddhiyâ jhâlân, dhâddhiyâ sabâb kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' kapanassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ bân ajunan è dhunnya ka'dinto èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi ngampong lèbât, sehingga kaulâ bân ajunan ka'dinto andi' tojjhuwân laèn salaèn alam sè ètempadi bi' kaulâ bân ajunan samangkèn. Mangkana kun kal gharib, èpakon papadâ bân orèng asing bâdâ è dhunnya nèka. Apa-napa sabâb? Karna kaulâ bân ajunan ka'dinto entara dâ' ka sèttong alam, sè alam nèka èsebbhut kalabân alam baqa, atau ada yang menyatakan alam baka. Kalau dibahasa-Indonesiakan alam baka, yang aslinya adalah baqa, teptep. Sementara sè mangkèn bi' kaulâ bân ajunan èkennengngè ka'dinto alam fana. Fana ka'dinto rosak, para rabu. Fana ka'dinto aobâ. Fana ka'dinto budhu. Kaulâ bân ajunan dâri alam sè fana nèka bhâkal entar dâ' ka alam sè baqa. Sè samangkèn ka'dinto kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto aobâ. Adâ' parkara è alam dhunnya nèka sè ta' aobâ, karna lakar mangkèn ka'dinto èkoca' alam fana, alam rosak. Rosak nèka ta' teptep sèfatta, pastè abâ-obâ. Dawamul hal minal muhal, ca'èpon ulama. Bâdâ è dhunnya ka'dinto adâ' bhârâng sè ta' aobâ. Sadhâjâ sè bâdâ è dhunnya nèka aobâ, para rabu. Napa'a saos? Dâri kabâdâ'ân, dâri parasaan, kaulâ bân sampèyan, sadhâjâ nèka aobâ bâdâ è alam dhunnya nèka. Orèng sè soghi lambâ' belum tentu soghi samangkèn. Orèng sè lambâ' malarat belum tentu mangkèn pagghun malarat. Karna aobâ, kan sanèka ènggi. Sè lambâ' ngodâ, mangkèn ta' kèra ngodâ, pastè aobâ towa. Sè lambâ' senneng, mangkèn bisa aobâ bâji', nèka alam dhunnya. Sè mangkèn bâji', ghu'-lagghu' bisa senneng, para rabu. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan bâdâ è dhunnya ka'dinto sadhâjâ nèka aobâ, adâ' sè teptep. Mon ghi' ngodâ, abeddhâ'ân lebur. Tapè omor 80, kaulâ toman tapangghi bân orèng binè', insyaallah para' 80-a omorra. Abeddhâ'ân potè pas alipennan, haram ko'-nako'è. Aobâ mangkèn. Ponapa saos sè bâdâ dhunnya nèka aobâ? Adâ' sè ta' aobâ. Sampè' dhâbuna ulama, "Ihbib habibaka haunan ma, asa an yakuna baghidaka yauman ma. Wabghid baghidaka haunan ma, asa an yakuna habibaka yauman ma." Mon tempona bâji' ka sèttong orèng, jhâ' ji'-bâji' lu-ghâllu. Tor kadhâng sè èkabâji'i nèka panabit dhâddhi orèng sè èkaleburi. Bhender? Mon bâji', jhâ' ji'-bâji' lu-ghâllu. Tako' sè èkabâji'i nèka budiyân sè nolongè ketika kaulâ bân sampèyan bhuto. Sabhâligghâ, mon tempona senneng, jhâ' neng-senneng lu-ghâllu, jhâ' polaghi. Kenapa kok demikian? Karena kadang-kadang rasa sakit yang paling dalam itu diberikan oleh orang terdekat yang kita terlalu banyak menaruh harapan kepadanya. Nah, dia. Bâgiyân sè akopa' rè korban kabbhi rè. Dhâddhi sajân rajâ arepan, sajân senneng. Nèka sè tor kadhâng panabit cè' masakè'èng para rabu. Mangkana, è dhunnya nèka tadâ' bhârâng sè teptep, sadhâjâ nèka bhâkal aobâ. Sehingga kaulâ bân ajunan entar dhâri sèttong alam, sè alam ka'dinto aobâ, bhâkal entar ka sèttong alam sè alam ka'dinto ta' kèra aobâ. Alam ponapa? Alam baqa. Saamponna dâpa' ka akhèrat kaulâ bân ajunan, saamponna kaulâ bân ajunan èpajâgâ budiyân dâri dâlem kobhur, èpapolong è mahsyar, marè dâri mahsyar kaulâ bân ajunan entar ka naraka otabâ entar ka sowarghâ. Kaulâ bân ajunan ta' kèra aobâ mon budiyân, mangkèn nèka sè aobâ. Ghâlânon, ghâlânon. È mahsyar ka'dinto ca'èpon ulama, manossa nèka èpamanjheng abiddhâ 50.000 taon, para rabu. 50.000 taon. Bânnè 50 taon. 50.000 taon èpamanjheng è mahsyar. Tapè makè 50.000 taon adâ' rèng towa è mahsyar nèka. Napa-napa polè sè maso' ka sowarghâ aobâ'â. Sè maso' ka naraka orèng nèka ta' aobâ budiyân. Manossa nèka bânnè sabâ' ka naraka budiyân. Bhâdhân ka'dinto potthon, para rabu. Atal-talan ancor, tapè kapan potthon, kapan atal-talan, dhuli aobâ bungkol polè, ghântheng polè. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan akhar liyadzuqul adzab." Manossa nèka saamponna maso' ka naraka, maka kolè' sè potthon saamponna maso' ka naraka, bhâdhân nèka ancor, bhâdhân nèka potthon, kapan potthon dhuli abâli ghântheng polè. Kapan potthon, kapan ancor dhuli bungkol polè, ghântheng polè, potthon polè, bungkol polè. Aponapa mè' langsung ghântheng polè? "Liyadzuqul adzab," ma'lè bisa arassa'aghi sèksa sè ta' bu-ambu, ma'lè aromasa'aghi sakè' sè ali-bâli. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' nyeddhing dâ' ka narakanaèpon Allah. Amin, Allahumma. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan langsung maso' dâ' ka sowarghânaèpon Allah. Amin, Allahumma. Nè, sakejjhâ' aghi'. Apa? Bânnè sè pidato sè sakejjhâ' aghi'. Kaulâ bân ajunan sakejjhâ' aghi' maso' ka sèttong bulân, sè bulân ka'dinto èkoca'aghi awwaluhu rahmah, wa awsatuhu maghfirah, wa akhiruhu bara'atun minan niran. Kaulâ bân ajunan bhâkal maso' dâ' ka sèttong bulân, sè bulân ka'dinto 30 arè. 10 arè sè partama, toron rahmatta Allah. 10 arè sè nomer duwâ', sadhâjâ dhusa ka'dinto èsapora sareng Allah. 10 arè sè terakhir, bara'atun minan niran. Sè nyapo' tangghâl 21 sampè' ka tellasan, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing ka narakanaèpon Allah. Mandhâr nyapo'a kabbhi ka pasa'an. Mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ nyapo' pasa'an. Mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ apasa è bulân Ramadan. Mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ abhâjâng tellas Idul Fitri. Ah, marèna bhâjâng tellas. Marèna bhâjâng tellas mandhâr pagghuna lanjhâng omor. Amin, Allahumma. Para rabu, dhimèn, Ghustè Kanjeng Nabi sèttong bâkto ongghâ'â ka dhâk-ondhâk. Ketika Jum'adhân, kassa' kan dhâk-ondhâk bâdâ tello'. Nabi Muhammad saamponna ongghâ'â maca khotbah, Nabi Muhammad ka'dinto amin, para rabu. Amin, sanèka. Ongghâ polè Kanjeng Nabi, amin. Ongghâ polè Kanjeng Nabi, amin. Bâkto nèka tadâ' sè adu'a, tapè Nabi Muhammad amin. Mon mangkèn kan khotbah kassa' kan saamponna ongghâ kan bâdâ sè adu'a, ènggi. Allahumma qawwil Islam minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wansurhum 'alal mu'anidin. Rabbi ikhtim lana minka bil khair, fa ya khairan nasirina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kan sanèka mon mangkèn kan, ghi? Dulu gak ada yang amin. Kenapa? Tadâ' sè adu'a. Tapè Nabi Muhammad nèka amin. Ongghâ amin, ongghâ polè amin, ongghâ polè amin. Salastarèna Jum'at, sahabat bâdâ mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, laqad sami'na kalimatan lam nasma'ha min qabl." Kaulâ ghellâ' ngèdhing sèttong kalimat, sè kalimat nèka lo' toman èkèdhing sabellunna. Ajunan ghellâ' mè' amin, jhâng tadâ' rèng adu'a, mè' ro-moro amin. Èpakowa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Sèngko' sè amin, jâ, bânnè amin kadhibi', bânnè sè adu'a, kèng kakè ta' tao." Pasèra sè adu'a? "Atani Jibril," ca'èpon Nabi Muhammad. "Ghellâ' jiyâ engko' èdâtengngè bi' Malaèkat Jibril." Malaèkat Jibril saamponna dâpa' ka engko' pas adhâbu, "Ya Rasulullah, ba'uda man adraka Ramadana wa lam yughfar lah." Ghustè Kanjeng Nabi, Èdu'aaghina jhâu dhâri rahmat, èdu'aaghina jhâu dhâri sowarghâ. Orèng sè nyapo' ka bulân pasa, tapè samarèna pasa'an dhusana ta' lowa. Kanjeng Nabi adhâbu, "Amin." Sè adu'a Malaèkat Jibril, sè amin Kanjeng Nabi. Adâ' ta' mandhina du'a dhika. Lha, tapè Malaèkat Jibril mè' adu'a jhubâ', para rabu. Bân Kanjeng Nabi Muhammad mè' amin jhâ' rèngan du'a nèka du'a ta' saè. Ka'dinto nonjhu'aghi bahwa ta' mungkin bâdâ orèng tennonan maso' ka bulân pasa, pas dhusana ta' èsapora nèka ta' mungkin. Napa-napa polè sampèyan è bulân pasa nèka sampè' maos istighfar. Napa-napa polè sampèyan sampè' ibadah sè laèn. Sampèyan ta' istighfar, sampèyan ta' ngajhi Al-Qur'an, sampèyan ta' adzikkir. Kèng apasa malolo nèka, lho. "Man shoma Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Wa fir riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Sapa-sapa orèng sè apasa è bulân Ramadan, mè' apasa. Imanan, kèng atèna iman dâ' Ghustè Allah, wahtisaban, sè apasa kèng ngarep ghânjhârân dâri Ghustè Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih, maka dhusana bi' Allah èsapora. Bilâ? Min dzanbi, nèka ma taqaddama min dzanbi, dhusa sè ampon kalèbât dâri pasa'an 2025 ka pasa'an 2026. Sataon dhusa nèka bi' Allah èsapora, ghemmet adâ' karèna sakalè. Amin, Allahumma. Mangkana èkoca' Ramadan. Ramadan nèka dâri rombu, ca'èpon ulama. Ar-rombu nèka artèna ngello' padâ bân panassa apoy, sehingga sèra'a saos maso' ka bulân pasa. Ghânjhârân ka'dinto èkel-tèkel dhusana bi' Allah èsapora kabbhi. Ghânjhârân ètèkel 1000 kabbhi. "Al-hasanatu fihi bi alfi hasanatin fima siwa." Sèttong kalakowan bhâghus sè èkalako è bulân pasa, ka'dinto ètèkel 1000. Kèng ta' langkong bânnè coma kalakowan bhâghus, makè kalakowan ma'siyat dhusana padâ 1000. Dhâddhi, ngèco' ajâm sakalèyan è bulân pasa padâ bân ngèco' ajâm 1000 ajâm è bulân laènna. Mangkana mon sampèyan ngèco' ajâm, pong ghi' ta' pasa'an torè ngèco' mangkèn, woi. Wahahaha, iko. Arèya jhâ' ngèco' ajâm bhunga bu-kembhu, rè. Bâh, ètèmbhâng ngèco' pasa'an, sèttong ajâm dhusana 1000, kan anggo ngèco'a mangkèn, ta' ènggi, Ka'? Mè' binè' kabbhi malèng ajâm dinna' nèka. Sadhâjâ kalakowan ètèkel, para rabu. Bhâghus ètèkel 1000, dhusa ètèkel 1000. Bân orèng sè nget-nengnget è bulân pasa nèka, maso' ka bulân Ramadan, pas nget-nengnget. Maka ca'èpon sabâgiyân ulama, orèng nèka mon nget-nengnget è bulân pasa, budiyân makè Kanjeng Nabi ta' bisa nolongin. Artèna, Kanjeng Nabi ta' kasokan aberri' syafaat dâ' ka orèng sè nget-nengnget è bulân pasa. Sèttong riwayat, bâdâ orèng nèka ato-katowan ka Kanjeng Nabi, "Adrikni ya Rasulullah, adrikni ya Rasulullah." Ato-katowan, "Tolongè dân kaulâ, Kanjeng Nabi. Dân kaulâ ommatta ajunan." Kanjeng Nabi nèka astana èjhuluwaghi, Ka'. Pangarana bi' Kanjeng Nabi orèng nèka èghibâ'â, èangkèsa dâri naraka èghibâ'â ka sowarghâ. Kèng samponna Kanjeng Nabi astana èjhuluwaghi, bi' malaèkat èkabâlâ, "Ya Rasulullah, hadza khasmuhu Ramadan." Orèng nèka amoso bân bulân pasa. Nèka orèng apasa kabbhi aroko' bi'-dhibi'ân. Nèka orèng apasa kabbhi nèka ngakan bi'-dhibi'ân. Nèka nget-nengnget è bulân pasa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi astana sè èjhuluwaghi burung, ta' dhâddhi sè nolonga orèng ka'dinto. Wah, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana bari'un mimman khasmuhu Ramadan." Sèngko' jâ leppas dâri orèng-orèng sè amoso bân bulân pasa. Tapè nèka insyaallah bânnè Madhurâ, mon Madhurâ nèka, mon dhaèra Manding ka lao' ka dâjâ nèka, sampè' Sumenep kottha, sampè' ka Pamekasan. Dan kaulâ beberapa waktu yang lalu nèka sampè' du kalè ngèssè'è di Pemda Sumenep. Acarana pagi. Dhâddhi pagi ngisi di pemerintah daerah. Yang mengikuti itu adalah ASN, dhimèn PNS se-Kabupaten Sumenep. Lèbât kaulâ pagi. Nèka kaulâ alhamdulillah, Sumenep, Mekkasân nèka pèngghirrâ embong dan kaulâ mon sa'-pasa'an ngatèla', bârung ngakan, sadhâjâ nèka ètotop kabbhi para rabu. Ètotop kabbhi. Mon ngakana, lèbât budi. Dhâddhi, ètotop kèng mokka'. Nèka tamaso' aneh nèka. Nèka tamaso' keajaiban dunia sè nomer sanga' ghi. Bâdâ ro' ghir-pèngghir embong nèka atotop tapè lèbât budi, tamaso' sundel bolong. Iyâ, dâ' ètto' sè abhugel è budi bulong nèka. Orèng sè nget-nengnget è bulân pasa nèka, lho. Bahkan, dhâbuna ulama, orèng sè abhâtal è bulân pasa, bi ghairi udzrin syar'iyyin, kalabân tanpa bâdâ odzur, pas ta' apasa. Saarè nèka mangkèn la pas èghântè'ana kalabân sataon. Apasa sataon aghântè'è saarè nèka? Ka'dinto pagghun ta' eppo', para rabu. Pagghun ta' poko'. Saarè apasa nèka èbhâtallaghi, padahal tadâ' odzur syar'i. Mungkin bâdâ odzur, yâ, torè. Otabâ bâdâ parkara sè ngollèyaghi onto' abhâtal. Conto, perjalanan jauh. Perjalanan sè dâpa' 88 kilo. Ollè ta' apasa sampèyan? Otabâ sakè', sampèyan mon apasa tidak memungkinkan secara fisik karena songkan, ta' ponapa. Otabâ sampèyan nyosowèn ibu-ibu nèka, otabâ ibu-ibu hamil, otabâ menyusui. Kèng, è dâlem bab mas'ala rèng binè' nyosowè bân rèng binè' ngandung, ka'dinto bi' ulama èrinci hokomma. Mon bâdâ rèng binè' ngandung otabâ nyosowèn, ta' apasa. Anapa mè' ta' apasa? Sè èkobâtèrraghi ana'na. Kobâtèr ka ana', engko' mon apasa tang ana' tako' gheddur. Engko' mon apasa tang ana' sè bâdâ è dâlem tabu' tako' ta' sehat. Makanya ghu'-lagghu' bânnè coma wajib majâr qadha ètto', wajib majâr fidyah polè. Wajib majâr bherrâs polè. Dhâddhi mon bâdâ rèng binè' ka'dinto ta' apasa, sè èghâbây alasan bânnè abâ'na dhibi', tapè ana'na, ghu'-lagghu' wajib duwâ', sèttong wajib majâr qadha, sèttong wajib majâr fidyah. Apasa saarè majâr bherrâs polè. Mon kèng empèyan sè lo' apasa alasanna ana'na. Mon kèng alasanna sampèyan dhibi', bhunten, cokop qadha ètto'. Mè' ta' apasa? Engko' mon apasa gheddur polana so-nyosowèn. Nèka berarti kan alasanna abâ'na dhibi'. Bâdâ rèng ngandung, kakè mè' ta' apasa? Engko' mon ngandung gheddur, polana engko' tempona ngandung, mangkana engko' ta' apasa. Mon kèng alasanna abâ'na sampèyan dhibi', maka nèka sampèyan coma wajib qadha ètto'. Kèng mon sampèyan alasanna bâji'eng bânnè empèyan tapè orèng laèn alasanna, wajib duwâ', sèttong wajib majâr qadha, sè nomer duwâ' nèka wajib majâr fidyah ca'èpon ulama. Jelas, jelas. Mon kèng bâdâ alasan ta' apasa, yâ atorè ta' ponapa. Ta' ponapa. Perjalanan, ollè. Ta' apasa sampèyan. Sampèyan songkan, ollè ta' apasa. Sampèyan seppo, ta' kowat, omor 100 ta' kowat mon apasa, langsung ta' wajib apasa, langsung wajib majâr emmot. Mon bâdâ rèng seppo, apasa'a ta' kowat, nèka langsung ta' wajib apasa ca'èpon ulama. Karna apasa nèka kodhu kowat, mon ta' kowat, nèka ta' osa apasa. Mon rèng towa kan tadâ' arebbhân, Ka'. Kan ta' padâ, orèng songkan ta' apasa, bâjâri pan bârâs dhâggi'. Orèng parjhâlânan, bâjâri bulân Syawal pan ta' ajhâlân. Orèng ngandung, bâjâri dhâggi' kapan la rembi' pola kowat. Sampèyan so-nyosowè, bâjâri dhâggi' kapan marè nyosowè. Lah, mon orèng towa, ta' apasa. Èbâjâr Nabila, bâjâri marèna pasa'an. Iyâ, jhân towa, jhân ta' kowat. Jhâ' lân pas sabâlâ towa, paghi' ro bâjâri jhâlân Syawal, kan jhân towa. Maka mon onto' orèng towa nèka, ca'èpon ulama, langsung nafsus shaum, langsung ta' wajib pasa, mongkèng ta' kowat, langsung majâr emmot. Dhâddhi bâgiyân po-seppona nèka sè ta' kowat apasa, pola andi' kompoy binè' nyamana emmot, bâjârraghi ka ghulâ. Dhâggi' ghulâ. Ghulâ sè apasa'aghina, kor. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, pong ghulâ bân ajunan ghu'-lagghu' ka'dinto. Teppa' ka bulân sè èkel-tèkel, torè ghuna'aghi ghu-ongghuwân, molaè mangkèn torè kaniyat. Pokok engko' ghu'-lagghu' jiyâ bân malem atahajjudhâ. Sanèka. Pokok jiyâ engko' ghu' malem atarawiyâ. Ajunan mongkèng lakar biyasa atahajjud. Mon lakar biyasa atahajjud, maka sampèyan lastarè solat tarawih, nèka ta' osa awitir. Tahajjud dhâggi'ân, marèn tahajjud dhâggi'ân awitir. Mungkin lakar biyasa atahajjud. Kèng mon ta' biyasa atahajjud sampèyan, tèghâl awitir marè tarawih. Tako' ghemmet kabbhi dhâggi'ân. Tahajjud ta' abhâjâng, witirra ghemmet ta' èkalako. Kèng mon sampèyan yakin atahajjud, marè tarawih, kassa tarawih, sampèyan kapan bhâjâng witir, ta' osa noro' bhâjâng witir. Langsung sampèyan palèman kadâ' ta' napa. Dhâggi' atahajjud, bhâjâng hajat, tutup kalabân witir. Karna witir ka'dinto solat penutup aslina. Tapè meskipun marè awitir dhâggi'ân atahajjud, bhunten ta' ponapa. Sè ponapa nèka mon ta' abhâjâng, ta' abhâjâng tahajjud, ta' abhâjâng napa. Dhâddhi kasempatan pasa'anè ghulâ bân sampèyan mon ta' atahajjud è bulân pasa, è bulân laèn haram ta' kèra tahajjud. Arapa? Iyâ, jhâ' pasa'an la jâgâ kol 3, Ka', ngakan, kan. Dhâddhi, mon pas ta' tahajjud marè ngakan nèka, tekka ta' adhânte' sobbhu tèdungnga polè, jhâ' rèngan la jâgâ pokol 3 sampèyan, pas lo' atahajjud, bulân Syawal, haram, jhung, ta' kèra atahajjud, bângal tarowan, ghulâ. Ta' kèra, mangkana kasempatan. Mon pasa'an nèka ta' ngajhi Qur'an, marèna pasa'an, jhung, ta' kèra ngajhiyân polè. Mangkana torè pasa'an ghânèyat bâgi mangkèn, mandhâr ghulâ bân ajunan bisa'a alako ibâdâ maksimal. È Sampang nèka bâdâ penceramah binè' asmana Ibu Nyai Hajah Mufarrohah. Nyai Mufarrohah nèka dhimèn kan biyasa makè ka kanto nèka mau'idhah. Kèng songkan, pas beliau nèka istirahat dhimèn. Nyai Mufarrohah nèka mon sa'-pasa'an, nèka ongghâ ka masjid pokol 7, toron kol 5 dâri masjid. Kol 7 ongghâ ka masjid, kol 5 lem-malem toron. Dâri kol 7 sampè' kol 5 nèka ollè 25 juz. Wah, makè lahu mon ta' nèndhâ. Mandhâr bisa'a nèndhâ, ta' ènggi, Bu'? Tapè mon tennonan nèka, mon ca'èpon dhâbuna Kè Mosleh Adnan, kasakapan kol 5 ollè 3 juz. Jus melon, jus anggur, iyâ, pendhânan tèmbhâng ta' ollè jus sakalè. Pendhânan. Nyai Mufarrohah nèka 25 juz, dâri pokol 7 sampè' pokol 5. Marè tarawih ngajhi polè 5 juz, saarè samalem hatam sakadhiyân. Dhâddhi mon ta' ru'yat, mon ta' ru'yatul hilal, è dhâlem sapasa'an nèka hatam 30 kalè. Alhamdulillah, ghulâ bân sampèyan tennonan nèka sabulân ta' hatam sakalèyan lèka. Amin, Allahumma. Enjâ' sè amin nongghu kakè jiyâ, Bu'. Mandhâr bisa'a hatam. Jhughân ka'-kaka' nèka ghi' tako' sibuk, tako' cè' sibuk ngompamana. Salastarèna tarawih kassa', Ka', jhâ' palèman dhimèn. Tekka'a samakra adârusan. Dhâddhi ghu'-lagghu' kapan è masjid hatam Qur'an, sampèyan ollè ghânjhârânna hataman. Karna è masjid sè hatam ghârâ-ghârâ sampèyan nyambhung ghân samakra ghân samalem. Dhâddhi tèghâl jhâ' sampè' kol 11. Pan marè tarawih jhâ' endher palèman, ngajhi tekka'a samakra. Abit ghâllu, satengnga makra. Bânnya' ghâllu, lèma ghilirân. Lesso, saayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul Adzim. Molè, pas. Bâh, insyaallah maso' sowarghâ kèya, kèng nennengngè ampèr budiyân. Oke. Abâ' ghu ta' pendhânan, no. Ètèmbhâng ta' èbâ' ka ampèr lèka. Tèghâl kor la maso' sowarghâ makè bâ' è ampèr, ta' ènggi, Ka'? Pala ghu'-lagghu' terro maso' alabâ ètotop lèbât cendhèla, Ka'. Jhâ' tor kadhâng mon è Bhângkalan, ya Allah, marè tarawih para rabu. Neng-enneng è adâ'eng masjid, ghu ta' kopi bân ghedhâng èpaghemmet. Nè'-kènè' sè èpangajhi. Terros ka malem tellasan. Makè malem tellasan, nè'-kènè' sè èpatakbiran. Jâ-rajâna, adduwân mercon è adâ'eng masjid. Padâ. È kanto padâ. Aslina la karè kanto sè èkakandhâ bi' ghulâ. Kè tako' èambâ' molèna kabâlâ Bhângkalan. Bhângkalan adâ. Bhângkalan orèng bai'-bai' kabbhi, kan. Molè, Sur. Sur. Sur, molè. Allahumma sholli ala Muhammad. Salaènna takbiran, bâh, mercon. Di! Ta' aleddu'. Oh, iyâ, kabâlâ dâ' iyâ, la. Apa cangkakè? Lebur ko' pangajiân dinna', dâ. Makè sè aceramaè pèngo. Allah. Dhân toman mangghi penceramah bi' bâdâ, enna' kèjhep, enna'. Terros patoro' kabbhi, pentas apa terros rèng ghâsè kabbhi terros. Terros, patoron, patoron kabbhi, terros. Iyâ, Pak. Iyâ, mon dhep dâ' iyâ kan nèser sè èdhissa, Bu. Pas dâ' iyâ ko'. Kan ko' pas pidato, Bapak Ibu hadirin yang saya, pas dâ' iyâ. Mon terros sè dâ' iyâ, sampèyan jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng kipas angin, jâ. Dâ' iyâ. Asal aja lo kekeh kambuli. Terros, Lè', pokok mon ta' dâ' kemmè jhâ' ambu terros. Terros, tarik napas, keluarkan. Terus, tarik, keluarkan lewat mulut, terus. Terus, buka pètto', Lè', sakejjhâ' aghi' rembi. Apa èko? Para' nampessa. Allah, para' nampessa èko. Mangkana mon tar ka pangajiân, jhâ' ngangghuy popo'. Ah, ta' nampes. Sakè' tabu'. Kita orèng lagi jeddhing, yo. Apa kakè, yu? Orèng nèko-nèko jhâ' dhibi' mè' pas kakè. Napa? Nyarè'aghi talè duwâ', yu, kok. Mon mènta adhing Valen, kakè, kok anyai. Bukan Valen kan ghântong mon nyanyi. Enjâ'. Insaf, aku sudah kembali ke jalan yang benar ini. Mohon jangan sesatkan aku lagi. Bâ, ma' kemmè, kakè. Tanoro'. Pon, mandhâr dâpa'a ka pasa'an kabbhi. Mandhâr nyapo'a pasa'an kabbhi. Pon. Dhâddhi, Malaikat Jibril adu'a, "Ya Rasulullah, ba'uda man adraka Ramadana wa lam yughfar lah." Samoghâ'â orèng-orèng sè nyapo' ka bulân pasa, tapè dhusana ta' èsapora, mandhâr èpajhâuwâ dhâri rahmat bân jhâu dhâri sowarghâ. Kanjeng Nabi nèka adu'a, "Amin." Nèka nunju'aghi bahwa ta' mungkin bâdâ orèng tennonan maso' ka bulân pasa dhâlem kabâdâ'ân dhusa ta' èsapora bi' ajunan Allah. Karna napa-napa polè sampè' ibâdâ sè laèn, ghân apasa saos ampon nyapora dhusa sataon. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan termaso' orèng-orèng sè èsapora dhusa kabbhi. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ', Malaikat Jibril nèka adu'a, "Wa ba'uda man adraka walidai." Ya Rasulullah, samoghâ'â orèng-orèng sè nyapo' dâ' ka rèng towa duwâ'eng, au ahadahuma, otabâ sala sèttongnga rèng towa duwâ'eng, tapè ta' bisa mabhâghus ka rèng towana, ta' bisa mabeccè', ta' bisa alako masenneng, ta' bisa alako ghânjhârân, ta' bisa ngabhâktè orèng sè nyapo' rèng towa duwâ'eng otabâ nyapo' sala sèttongnga. Tapè orèng sè nyapo' ka rèng towa duwâ' otabâ sè nyapo' sala sèttongnga ta' bisa alako bhâghus, èdu'aaghina jhâu dhâri sowarghâ bân rahmatta Allah. Èpakowa dhâbuna Nabi Muhammad ketika Malaikat Jibril adu'a ketika dinto, Nabi Muhammad adhâbu, "Amin." Orèng-orèng sè nyapo' rèng towa duwâ', otabâ sè nyapo' sala sèttongnga rèng towa duwâ', tapè ana' nèka ta' bisa alako bhâghus dâ' ka rèng towa duwâ', èdu'aaghi jhâu dhâri rahmat, jhâu dhâri sowarghâ. mandhâr ta' teppa' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Hadirin, mangkana kaulâ bân ajunan pong rèng towa ghi' bâdâ sala sèttongnga otabâ bâdâ kabbhi kaduwâ. Torè, pabeccè' hubungan. Mas'ala kèng kaulâ bân sampèyan ampo atokar bân rèng towa. Jhâ' rèng-orèng la along-polong, ta' la biyasa, ta' ènggi? Sè pentèng marè atokar, torè pabeccè' polè, marè jhubâ' torè pabhâghus polè. Mon kaulâ bân sampèyan marè la nyala, torè dhuli mènta sapora. Apa-napa sabâb? Jhâlân maso' ka sowarghâ sè palèng ghâmpang kaulâ bân ajunan nèka lèbât rèng towa duwâ', para rabu. Orèng nèka mon ka rèng towa duwâ' nèka pèlak, ta' osa abahas è akhèrat. È dhunnya nèka bi' Allah bhâkal èpaghâmpang sadhâjâ urusanna. È dhunnya nèka bi' Allah bhâkal èpabhâjjhrâ, bhâkal èpajhâjâ. Sè pentèng kaulâ bân ajunan ka rèng towa duwâ' nèka mabhunga, ka rèng towa duwâ' nèka masenneng. Masenneng bân mabhunga kalabân ponapa? Tergantung kamampowan kaulâ bân sampèyan bâng-sèbâng. Kaulâ bân sampèyan ngaghungè dhunnya, pabhunga rèng seppo kalabân dhunnya. Bânnè pas kodhu bâghi kabbhi. Bhunten. Saten-bhuntenna ketika kaulâ bân ajunan andi' hasèl sabulân sakalèyan. Hasèl sabulân nèka torè ketika hasèl sabulân sakalèyan rèng towa nèka parèngè. Jhâ' bâghi kabbhi. Sampèyan hasèl sabulân 1 juta, tèghâl parèngè 100.000 saos. Tapè bân bulân parèngè. Bânnè mas'ala obâng. Obâng nèka nomer bânnya'. Rèng towa nèka makè ta' èberri' pèssè sampèyan paghun andi'. Kèng ketika kaulâ bân ajunan aparèng ka rèng towa, nèka nonjhu'aghi bahwa kaulâ bân sampèyan nèka èsto, enga' ka rèng towa. Mas'ala kèng urusan bânnya' bân dhiddhi' para rabu. Ka'dinto urusan kamampowan, ta' nèng bahas. Sè bânnya' ghâjina ya pabânnya'an, sè dhiddhi' ya padhiddhi'ân. Jhâ' bâghi kabbhi. Karna kaulâ bân ajunan padâ andi' kapentingan, tapè ghân aberri'eng nèka ampon mempunyai sebuah nilai bahwa kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu enga' ka rèng towa. Kan bâdâ terro kadhâng lakè binè apolong bân rèng towa. Tapè ketika andi' kakanan nyaman èghibâ ka dâlem kamar, tako' rèng towana tao, èkaduwâi lakè binè biyasana. Bâdâ, bâdâ. Ah, jiyâ entar kabbhi orèng arèya, kan. Lakar grup narèya terro kadhâng. Dhâddhi mon tempona kalowar, mellè bakso, mellè apa, paè kakan ka dâlem kamar, tako' rèng towana mèlo. Bâdâ, bâdâ, ghi. Allah, berarti dinna' kennengnganna lakar arèya. Hadirin, dhimèn ka'dinto bâdâ sèttong orèng lakè'. Beliau nèka bânnè sahabat. Kèng Nabi Muhammad kennal ka rèng lakè' nèka. Rèng lakè' nèka nyamana Uwais Al-Qarni. Sampè' sahabat ka'dinto sala sèttongnga Sayyidina Umar bi' Kanjeng Nabi, "Mon kakè entar dâ' ka Madinah, pas tageppok bân orèng lakè' sè anyama Uwais Al-Qarni, mènta du'a kakè ka Uwais Al-Qarni." Bâdâ sè dhâbu Madinah, bâdâ sè dhâbu Yaman, para rabu. Entar, mon tageppok bân sèttong orèng lakè' nyamana Uwais Al-Qarni, mènta du'a kakè ka Uwais Al-Qarni. Sakellas Sayyidina Umar nèka min akabiris sahabah, termasuk sahabat besar, termasuk pembesar sahabat. Tapè bi' Kanjeng Nabi mon tapangghi bân Uwais Al-Qarni èpakon mènta du'a. Ponapa keistimewaanna Uwais Al-Qarni ka'dinto? Uwais Al-Qarni ka'dinto para rabu, rèng seppona èghibâ hajji ka Mekkah ka'dinto èghândhung. Èghândhung. Dâlem kabâdâ'ân seppo rèng, dâlem kabâdâ'ân seppo ka'dinto èghândhung dâri Yaman dâ' ka Makkatul Mukarramah. Ka'dinto jhâ' rèngan orèng, Ka', bânnè pas ngèbâ'aghi jhârân, jhâ' rèngan ta' andi' obâng terro hajjiyâ. Èghândhung rèng seppo binè'èng ka'dinto. Sehingga Uwais Al-Qarni ka'dinto ta' nyapo, ta' tapangghi bân Nabi Muhammad. Èdhâbuwâghi Uwais ka'dinto bânnè sahabat, tapè merupakan tabi'in, tapangghi kalabân sahabat, tapè ta' toman apolong bân Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng sahabat bi' Kanjeng Nabi èpakon mènta ka du'a ka Uwais Al-Qarni. Mè' mandhi ghâllu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni ka'dinto cè' ngabhâktèna dâ' ka orèng seppona. Sabhâligghâ, bâdâ sahabat. Ka'dinto sahabat para rabu. Nyapo tapangghi bân Nabi Muhammad. Pasèra? Asmana Alqamah. Alqamah nè korang dhiddhi' matèna matè kafir. Padahal sahabat, padahal ibadahna luar biasa. Ketika sakarat, Alqamah ka'dinto ètalkèn, "La ilaha illallah." Akèpèk Alqamah nèka ta' endâ' ketika ètalkèn la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ta' endâ'. Kanjeng Nabi atanya ka sahabat, "Kaifa salatuh?" Dâ' remma bhâjângnga Alqamah? Èjâwâb bi' sahabat, "Wa shalatuhu kadza wa kadza, ya Rasulullah." Mon bhâjângnga Alqamah nèka luar biasa. Alqamah nèka ajâgâ bâkto. Alqamah ka'dinto tè-ngatè ka bhâjâng. "Wa kaifa shaumuh?" Mon bhâjângnga dâ' remma? Bu, è kanto nèka mon masalah pasa adâ' ghân Alqamah. Alqamah nèka bânnè karo sè fardhu, sè sonnat èkalako. Kanjeng Nabi saamponna bhâjâng bân pasa ka'dinto èkabâlâ jhâ' bahwa nèka tamaso' orèng sè ajâgâ. Kanjeng Nabi pas atanya, "Bâdâ rèng towana, yâ?" "Èngghi bâdâ, karè rèng seppo binè'èng." Èpakon panggil. Kanjeng Nabi langsung mènta'aghi sapora Alqamah nèka rèng seppo binè'èng. Èpakowa jâwâbbhâ rèng seppo binè'èng Alqamah, "Dân ghulâ ta' nyapora, ya Rasul, ka Alqamah. Dân ghulâ ta' nyapora. Dân ghulâ cè' sakèng atè ka Alqamah. Jhâ' sakèng Alqamah bâlâmbâ' sè bângal molaè ghi' kènè' dân ghulâ ikhlas. Jhâ' sakèng Alqamah sè langka molaè lambâ' dân ghulâ ridho. Dân ghulâ sè cè' sakèng atè. Alqamah sè bângal ka dân ghulâ ghân Alqamah andi' binè. Alqamah mon ka binèna mèsem, mon ka ghulâ mreddheng. Alqamah ka'dinto, mon binèna èladhinin, mon ghulâ èdina'aghi. Alqamah nèka mon binèna èmellèyaghi emmas, mon emmas ghulâ èjhuwâl." Nah, ta' bânnya' sè dâ' iyâ dinna'. Dân ghulâ cè' berrâ' ka Alqamah. Dân ghulâ ta' bisa nyapora ka Alqamah. Dân ghulâ ta' nyapora ka Alqamah, ya Rasul. Hadirin, polana Kanjeng Nabi mènta'aghi sapora, embu'ung pagghun ta' nyapora dâ' ka Alqamah ka'dinto. Akhèr bi' Kanjeng Nabi èpakon nyarè kaju kerrèng, Alqamah nèka èobbhârâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Jhâ' ta' lem matè, Ka'. Ètalkèn bân la ilaha illallah, ta' ghellem ngoca', ta' ghellem noro' bunte', akèbâk malolo. Saamponna kaju nèka èpapolong, èpapolong, èobbhâr, apoyya ka'dinto ampon rajâ. Alqamah èontallaghina bi' Kanjeng Nabi, pas acerrèng sè embu', sanèka mon embu'. Makè pegghel dâ' remma ka ana' mon embu', ta' ènggi, Bu? Ta' bisa. Kadhina nèser nèka jhâ' ta' ambu sakalè manjheng bhâghellâ'. Apa ta' iyâ? Kala' mon langka ka embu' nèka naraka molaè ghi' dhi'-odhi'. Sè laèn. Ajâ, ghi' dâ' iyâ, ghi' ta' ambu sakalè. Apa ta' ènggi? Mon eppa' dimma è budi, pa' dâ' iyâ nangken. Mon sè andi' ana' jhâ' bhuka rowa, jhâ'. Mokèt nyelkèt ka bhungkana ghedhâng. Asa. Allah. Èpatèdung, èpatèdung, anang pananang tèdung karè sè matèdung eppa' marèna. Cè' nèser ka rèng binè'. Malarat, Bu. Tapè tinggal mè' polana kabudiyân maso' sowarghâ, ta' ènggi? Jhâ' rèng binè' napa-napa polè kèng pas sampè' abân-embân sanèka. Kèng rembi'-rembi' sakalèyan èdhâbuwâghi, "Man mata tulqan mata syahida." Orèng binè' mon sampè' matè tempona rembi', syahid fil akhirah. Amalla ta' ètanya'aghi, langsung èsobâ' ka sowarghâ budiyân. Mon ta' matè, "Kayaumin waladatha ummuha," embu'ung padâ bân bhâji' kèya, padâ bân anyar rembi' kèya. Dhâddhi rèng binè' ketika lahir, ana'na sè kalowar dâ' dhusana, embu'ung dâ' dhusana. Dhusana korpas dâ' sakalè, Bu. Korpas. Mangkana rembi' bân taon, Bu. Ma'lè korpas kabbhi ènggi. Bâh. Dhusana. Mara pola èpakorpasa, mara. Dânna', dânna' èpakorpasa, mara. Bâji' ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Neng sabâgiyân riwayat, bânnè nyapo' ka rèng towa, tapè orèng binè' sè bisa ta' mabhâghus ka lakèna sè èdu'aaghi. Dhâddhi, bâdâ sè adhâbu ana' ta' nyapo' rèng towa ta' alako bhâghus èjhâuwâghi dâri rahmat bân sowarghâ. Bâdâ sè adhâbuwâghi, bânnè ana' ka rèng towa, tapè rèng binè' sè bisa ta' mabhâghus ka sè lakè'. Èngghi ca'èpon ghi' bhuru biyasa atokar lakè binè', ta' èngghi, Bu? Èngghi, kèng mon marè sala, jhâ' mon sala, jhâ' mènta sapora. Tapè mè' rèya mènta'a sapora. Jhâ' mon rèya ta' nyapa kaadâ'ân, ta' kèra nyapa. Bhender? Ambu jiyâ, Ka'. Ko ta' langsung èngghi. Lebur mon atokar bân nèka, nèka. Sè èkamarghâ aèng, sè èbahas bânnè karo aèng. Kasala'an sè ollè 13 taon jhu ècongkè' kabbhi. Bâdâ sè dâ' iyâ. Iyâ. La nga' nèka kabbhi, mangkana rèng lakè' nèka, "Wa idza istamtamat istamta'ta wa fiha iwaja." Mon terro sennengnga sampèyan neng-enneng akaluwarga bân rèng binè', maka Rèng binè' nèka dâ' remma bhâi torot makè ngoca'a la tèghâl dâ' iyâ, Ka'. Èngghi, ta' èngghi, Bu'? Èngghi. Yâ kèng coma napa, Bang? Poko' berri'. Èberri' apa, Bu'? Oh, berri' pèssè. Lebur dinna'. Poko' berri' kok. Èngghi. Yâ enten kabbhi biyasa. Adâ' rèng lakè binè nèka ta' atokar, Ka'. Bhender. Anapa mè' atokar? Adâ' rèng samporna, sè lakè sala, sè binè sala. Tapi yang terpenting, ketika bâdâ sala, sala sèttong, nèka jhâ' sampè' kabâlâ ka rèng lowar. Aib keluarga nèka mon èpapeddhâng ka rèng lowar nèka dhusa hokomma. Bânnè kodhu carèta, upload status bhâi. Ya Allah. Kenapa semuanya tidak semanis dulu? Adâ' iyâ, ro. Ajâ secara ta' langsung sampèyan mapeddhâng aib keluarga ka orèng laèn. Ta' ollè. Orèng laèn ngartè sè sampèyan nèka lakèna ta' cocok. Tèghâl. Cocok ta' cocok lakèna ka'dinto bi' sampèyan kodhu tarèma. Anapa? Sampèyan makè alakèya sèra bhâi ta' kèra cocok. Karna è dhunnya rè tadâ' orèng cocok. Sè bâdâ kèng ècok-cocokaghi. Loh, keluarga yang bahagia itu bukan karena keluarga itu mempunyai pasangan yang sempurna, tetapi keluarga yang mau menerima kekurangan pasangannya itulah kebahagiaan yang sesungguhnya. Adâ' sè abu compa' orèng rè, Bu. Sala la ghântheng, sala la soghi, ghi' pratèn, ghi' lambâ', ta' kasar, ta' aroko', ta' ngalèlèngan, ta' bânnya' alakè katebbhung, ro. Apa kan ghi? Sanèka jhughân rèng lakè', sampèyan terro rèng binè' sè ta' toman alabân, sè pèlak amessa', sè potè, sè glowing, yâ abinè Magicom rowa. Mon abinè rèya. Positif yâ, kok. La ngandung, yu. Abângki mala keluarga nèka. Kalau ada kejelekan-kejelekan yang ditampakkan oleh orang lain, bi' sampèyan topowè. Lè', kakè mè' pas endâ' ka lakèna kakè ju, jhâ' rèngan lakèna kakè ju lambâ' ghi' ta' abin kakè ju. Bhender iyâ biyasana, kan? Kabâlâ, itu bukan urusan saya. Dulu-dulu, sekarang-sekarang. Kita tidak mundur ke belakang. Yang saya miliki adalah sekarang dan masa depan. Yang terpenting sekarang, bukan masa lalu, karena itu bukan urusan saya. Dâ' iyâ, tuh. Ah, ta' osa wet-ruwet. Tapè, Lè', kakè jhâ' sakènga tao kabâlâ. Hus, jangan diteruskan. Cinta itu seperti sholat tarawih. Tidak penting siapa yang datang paling awal, tetapi siapa yang mampu bertahan sampai akhir. Upload dhâggi' bi' sè lakè'. Walaupun kehadiranmu bukan yang pertama, namun dirimu bagiku awal segalanya. Ah, ta' lè dhâddhi orkes, Mat. Coba ampo ngoca' lanjut, enga' tang binè kakè. Lanjut. Sebel deh. Cocok, kè. Allah, keluar kabbhi HP-na pada nyanyi aja. Mon koro èberri' ayat ta' kèrè-kèrèna, ya. Allah. Mon èberri' Valen. Bânnè laguna April ghi' buru, Yu. Mon dhing Valen kan bânnè dâ' iyâ. Kau ciptakan pesta meriah. Iyâ, mon dâ' talèna ta' èterrossaghi, bi' ko'. Pon, sè nomer tello'. Orèng sè mèreng asmana Kanjeng Nabi tapè ta' maca sholawat, ka'dinto ènyo'onnaghi jhâu dhâri rahmat bân jhâu dhâri sowarghâ. Nyapo' Ramadan, tapè dhusa ta' èsapora. Nyapo' rèng towa, tapè ta' bisa alako bhâghus. Otabâ orèng sè bi' Allah ètakdirraghi andi' lakè tapè ta' mabhâghus ka lakèna. Neng sabâgiyân riwayat, Pas sè nomer tello', orèng sè mèreng asmana Kanjeng Nabi, tapè ta' maos sholawat. Kaulâ bân ajunan mandhâr teppa'a ka sè salamet kabbhi. Amin. Mandhâr teppa'a ka sè bhâghus kabbhi. Amin. Hadirin, Bapak Darman sareng Ibu Nifati, dan kaulâ ta' abahas sè sèdhâ, karna sè sèdhâ nèka la pastè salamet mangkèn, Ka'. Kaulâ ghi' bhuru abahas sè odi', sè odi' ma'lè padâ salamet. Mon nèka, tolèsanna nèka, bânnè ghâmbhâr rajâ. Ocap, hahaha, nyambu matè bi' kakè rèya. Dhâddhi, nèka salamet karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, para rabu, bahwa, "Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Rèng sèdhâ nèka mon la èdu'aaghi bâdâ bân mangkèn, lebbi senneng ètèmbhâng èberri'i dhunnya bân saèssèna. Dhâddhi, sè sèdhâ nèka jelas salamet, mangkana kaulâ ta' osa abahas sè sèdhâ, sè odi' mandhâr padâ'â salamet. Towan roma bânnya' biaya sè èpakalowar, dhâri ghântèyanna bi' Allah. Empèyan sè hadir kabbhi nèka mandhâr tekka hajhât, lanjhâng omor, na' potona solihin solihat, dhâr ghi' èpadâpa'a ka Mekkah. Mandhâr sè andi' panyakèt èpabârâs, sè andi' mas'ala èangka' masalana, sè andi' otang lekkas majâr otangnga. Bu, ma' andi' otang kabbhi, yu. Aotang ka sapa, mè', Pak? Oh, Mekkar. Oh. Ter dhuli majâr otangnga, amin. Mon ghi' ta' bisa majâr, sè maotang mandhâr loppa'a. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang. Ngonjhâng polè. Ayo patoto ka satèya kabbhi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jhâ' endher jâgâ mon ta' dâgghâ' ètotop kalabân du'a, ènggi. Dhâggi' marèna bi' kèyaè totop kalabân du'a. Kan ghellâ' marè èbukka' dâ'-adâ' ngoro. Mon marè èbukka' ghi' ta' ètotop jâgâ kan. Dhâddhi dântè' totop ghâllu, jhâ' endher jâgâ mon ta' dâgghâ' ètotop. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.